Yang macem-macem lu di sini lo. Mati lo, kebeni. Ampun Bang, Abang. Ayolah. Lu pulang sono. Ke negeri leluhur lo. Iya Bang, Abang. Ayo mau pulang ke negeri. Ayo, sedang jauh. Udah pergi sono. Ya, atur nuhun. Atur nuhun Bang, Abang. Atur nuhun. Ayo Bang. Abang. Abang. Sepertinya kampung ini udah mulai aman. Kompeni serta antek-anteknya sudah minggat. Tapi tetap masih ada orang-orang kita, tuan-tuan tanah yang masih merajalela. Pok. Iya Bang. Perutnya lapar banget ini, Pok. Apa Bang? Toge? Bikinin toge goreng apa? Pakai lontong. Pakai, Pok. Satu. Lontongnya jangan banyak-banyak, 3 aja. Iya, bisa juga 3. Ya lampo mah. Ya Pok, saya tunggu ya, jangan lama-lama. Iya Bang. Lama banget ketemu warung. Neng. Anterin toge. Nggak tahu apa kalau gue udah lapar. Cuma bikin toge goreng aja lama banget. Ini Bang, toge gorengnya. Neng Sadia. Iya Bang. Sekarang Neng jualan di sini? Kagak Bang, saya cuma bantu-bantu doang. Oh, Neng Sadia gimana kabarnya sekarang? Baik Bang, Abang gimana? Alhamdulillah. Seperti yang Neng lihat, Abang juga baik-baik aja. Ya udah Neng, Abang lapar. Abang makan dulu ya. Enak kagak Bang? Enak Neng, ini pasti buatan Neng. Iya Bang. Nambah Bang. Cukup. Yaudah ya Bang ya, saya mau bantuin sono dulu ya, takut repot ya. Oh iya, tapi nanti jangan lupa ya, temenin Abang di pinggir kali nanti. Iya Bang. Yang tadi ya, gimana kabarnya sekarang? Baik bang, abang gimana? Alhamdulillah. Seperti yang Neng lihat, abang juga baik-baik aja. Abang sengaja datang kemari, cuma pengen ngucapin terima kasih sama Neng. Kalau bukan karena Neng, mungkin Bang Gampang cuma tinggal nama. Aye juga seneng bang, abang datang nemuin Aye. Ngomong-ngomong, Enya sama Mbak Babah pada kemana? Kan udah meninggal bang, udah sama Babe. Innalillahi. Kalau abang boleh tahu, Enya sama Babah meninggalnya kenapa? Enya sama Babe meninggalnya gara-gara disiksa sama anak buahnya Mandor Cina bang. Kurang ajar. Kalau waktu itu abang datang kemari, mungkin kejadiannya nggak akan seperti ini. Iya nggak apa-apa bang, mungkin sudah takdir. Neng udah lama ikut jualan di situ. Baru bang, semenjak Bebe meninggal aja bang. Syukurlah kalau Neng udah punya kesibukan, biar Neng nggak ngerasa kehilangan emak sama bapak. Iya bang, buat tambah-tambahan. Oh ternyata begini Bang Gampang. Bang Gampang udah bohongin Tari. Jimat, sini lu. Ada apa sih bang? Tanah lu dijual kagak? Kagak bang, Kalau tanah ini ayah jual, bini sama anak makan apa, makan dedek bang. Gua kagak mau tahu. Juragan gua nyuruh tanah lu ini dijual. Hei, berhenti lo. Jagoan tanggung. Banyak laga lo di depan gua. Kenalin nih gua, si Gampang. Oh, lu si Gampang. Aduh, bang. Nih, kenalin Tolong gua. Ayah, anak gua Mandor bang, Sima. Tolong ayah, bang. Diam lo. Tolong, bang. Hah. Bodoh amat. Mau lo centeng Mandor Sima, Mandor Simin, gua kagak peduli. Lo lepasin kagak tuh orang? Kagak bakal gua lepasin nih orang. Ya, bang, tolong ayah, bang. Udah, abang tenang. Gampang. Ini centeng, biar saya yang ngadepin. Makasih banyak ya Bang ya, mungkin kalau nggak ada Abang, ayo udah mati Bang. Tenang Bang, gampang. Itu udah menjadi kewajiban saya buat menolong orang-orang yang sudah kesusahan. Iya Bang, kalau begitu saya mau ngelanjutin perjalanan saya. Iya Bang, hati-hati ya Bang. Ya Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang. Gimana cara ngalahin si Gampang? Soalnya gue udah empat-empat sama dia orang. Nah, saya punya ide Bang. Bagaimana kalau kita culik aja tuh pacarnya si Gampang? Nah, saya setuju tuh sama dia. Wah, ide lu bagus juga. Mari kita berangkat. Ayo. Bang, Tari pengen Abang jujur sekarang. Tari udah lihat semuanya Bang. Neng, maafin Abang. Apa yang tadi Neng Tari lihat tidak sesuai apa yang Neng Tari pikirkan. Udah deh Bang, jangan banyak ngomong. Abang ngaku aja. Abang suka kan sama gadis itu? Sumpah Neng, cinta Abang cuma buat Neng Tari seorang. Tari udah nggak percaya sama Abang. Tari udah lihat dengan mata kepala Tari sendiri. Abang nggak setia. Neng, sekarang apa yang harus Abang lakukan supaya Neng Tari percaya sama Abang? Tari nggak perlu bukti Bang, Tari cuma mau Abang setia. Tapi nyatanya apa? Abang sama aja kayak laki-laki lain. Abang nggak setia. Sumpah Neng, demi langit dan bumi, cuma Neng Tari yang ada di hati Abang. Percaya Neng, biar danau Ciberem ini menjadi saksi tentang perasaan Abang. Lepasin Bang, Tari butuh bukti bukan janji. Neng, Neng Tari, jangan tinggalin Abang Neng. Nah ini Bang, pacarnya si Gampang Bang. Ya udah kita tangkap aja. Tangkap. Apa kalian? Lepasin. Yuk. Bangsat, nggak ada kapok-kapoknya lo. Lepasin. Gua nggak ada kapok Bang, sebelum gua ngalahin lu Bang. Udah itu biar gua yang urus, lu lawan si Gampang. Lepas, Bang Gampang, tolong saya Bang. Satu tahu ini pengen bawa.